Marassa sia sele' betong pasakka tu rara makamban la tama jong mai babanganna rante kalua'. Denpa ranganna te rombongan marassa mama'lingkalan, iamotu Thomas Rayu, Thomas Raya, M.Se., mempatu jomai Mangkasa, mempatu borongna lako Siangamari. Rombonganna Bintang, rombonganna Mama Mela damai Tallunglipu, mempatu borongna lako Duma Baru. Lammo to lantang tu napatu. Tu sola nasang. La umpokadapa' bating, la ussa'bu upa' mario. Nakua kami batingki lalan kalo' marioki. Ma'kina undang kaboro', matindoki naruyang maya-maya. Membaliangki nakundul. Belanna ia maya kalubamban. Temmo sangka' disikalele. Mamaki rokko na kami yang kota. Sumpu suka'na. Edengki na dede banu karurungan. Susi te allo totemo te kulla' to marassa. Masakan disiulangi, inang la mateki. Iaraka anna ta'te monde rara sielle'na bang, tang taissan talendokan. Bingkung tapentilindungan. Pa'gantiananna kaboro'. Mamali' patongan rabu tallang, la ussurangki te mai sakki. Mamali' patongan rabu tallang, la umpaengki te mai. Dolokmo te mai PKK, Dasa Wisma, PWGT. La rara sielle'na bantung jiwa, patoko sangkalamban isi. Tarimai rikka dio taruno singkambi. Sakke dipamatanan ia pedampinna to ma'daya. Lumpa-lumpana daena petamba'na. Bapak Ian Wamena, Bapak Hari Jomai Samarinda, Bapak Norma Jomai Mangkasa, Mama Elva Jomai Mangkasa, Bapak Marina. Parampo lako kita kumua, iato piasolaku sapiri. Betul, Pak? Ya, nasi karuk, kurre sumanga'. Oi. Oh, lako siulu' to ma'mulle bai, painde mi tu baita. Oh, patorromi tu baita. Yo, painde mi to. Ya. Parampo jenazah kita tu patuan itu. Ya. Inde bating, kakoyan inde mario. Mesua tumannung bating, dao buntu manikki, tanete pa'rannuangki. Belanna susimo ada' dinannangki. Turananni. Kumua ke dengki nalambi' sumpu suka'na, karurungan rokko sangka'na kabotoan kulla'. Kikua allo sarra' ia temo kulla' sipanga-panga. Apa tang tapomagasa lentek, tang tapomabanda' pentengka. Anta dollok lopi bulaan tama te rante masangka'. Rampo untongkonni allo leko'na, tu'tun umpellalundunni kulla' simulena. Te dao rara' sielle'na bangkudu tua, patoko sangkalamma'na Kesu'. Batang rabuk mora dikka' kumba disosoi mora. Apa iamo perenden bulaanna, iamo ulang kandaurena. Anta ma'urang sumussang tama te rante kalua'. Anta ma'turang tu lolona. Nangullo. Nanai torro paleru unnisung to paonganan. Belanna mamali' to ma'rapu tallang. Tang denganmo inde patoko sangkalamma'na Kesu', pemanta perupa. Natambaimo ia Puang to kumombongna, naongli'mo ia Puang to menggaraganna. Batang rabukmora bikkan, kumba bissosoimora. Nasareongi pandera to dolo sangkamo-kamo. Rampomo tu ta'dung kalua'na Sulawesi Selatan. Kepala gubernur. Arma. Asmara. Asmara pa'gantiananna. Jauh sama dirindu deh. Iya. Tiroi lako, tiroi lako. Tungka pada apai mata. Male na lesena te tondok, male na londa-londana. Wah, romantis. Anakna tampak gaya, bensung na kondo sarapang. Leto barra'na polo kaindi'na. Taruk bulanna lolo sukan daunena. Te dao rara sielle'na bangkudu tua. Patoko sangkalamma'na Kesu'. Ada'na pangoleon. Temmoia sangka'na tondok. Kumua ke dengki nalambi' sumpu sangka'na. Nadete' banu karurungan, susi diallo totemo kulla marassa. Kumua sorongan sepu ia bayu sielle'na. Baenan tole ia dodo sangkalamma'na. Sunda namali pa'gantiananna kaboro'. Tarimai dikka' dio taruno silambi'. Tikillangmo sapu'na tole. Ma'pangan-panganmokomi massola nasang. Mangka pake mangka. Upoi. Tutuan kami siman, tama bombang keluarga. Kumua rampo lembangmo Bapak Gubernur Sulawesi Selatan, digente' ta'dung masangka'na Sulawesi Selatan. Nakua to ma'rapu tallang, leto barra'na polo kaindi'na. penghiburan tersendiri bagi anak cucu, saudara-saudari almarhum, bahkan seluruh keluarga. Hidup Asmara! Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tengah-tengah kita. Bapak Gubernur Sulawesi Selatan yang intim kita sebut asmara, ini satu ungkapan yang tidak akan membatasi kita secara birokrasi, tetapi hubungan silaturahmi yang lebih akrab. Juga akan menyatakan duka cita secara adat Toraja. Dan saat ini kami persilakan, kami persilakan untuk menyerahkan seekor kerbau saleko kepada keluarga yang berduka dan akan dilanjutkan dengan ungkapan belasungkawa. Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, dan segenap pejabat pemerintah Kabupaten Tana Toraja yang saya muliakan, yang saya muliakan, Bapak-bapak, Ibu-ibu, keluarga besar almarhumah Indo' Mungkang Pong Maramba atau Nenek Mula yang sedang berduka cita, serta sidang perkabungan yang saya cintai, saya banggakan, dan saya muliakan. Akan saya atas nama pribadi, atas nama keluarga, dan seluruh jajaran pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan, atas undangan untuk juga turut hadir bersama-sama dengan seluruh keluarga besar Nenek Mula untuk bersama-sama membagi duka. Dan saya ingin juga menyampaikan rasa duka saya mendalam atas berpulangnya, atas meninggalnya Nenek Mula. Jadi sekalian yang saya muliakan, kepada keluarga tentu saja kami sangat, atau kami mendoakan semoga keluarga bisa menerima sebagai sebuah kenyataan keputusan Tuhan Yang Maha Kuasa dan di tempat yang berbahagia, di tempat yang sangat layak di samping Tuhan Yang Maha Kuasa. Jadi sekalian yang saya muliakan, saya datang juga bersama dengan istri, dan kebetulan istri saya juga darahnya dari darah Tana Toraja, Kalau tidak salah berasal dari Sangalla. Oleh karena itu, maka kita semua yang hadir di sini adalah semua bersaudara-saudara dan kita berasal dari rahim yang sama. Oleh karena itu, duka cita yang dialami oleh kita, maka itu adalah duka cita kita semuanya. Sukacita yang kita alami, maka itu juga sukacita bagi kita semuanya. Dengan demikian, maka persahabatan dan persaudaraan tidak akan pernah lekang, sekalipun mungkin ada perbedaan-perbedaan, tetapi perbedaan tidak ada artinya oleh karena dieliminasi dengan persaudaraan. Oleh karena itu, saya sangat bangga, saya sangat mendapatkan kehormatan untuk bisa hadir di tempat ini. Lebih-lebih lagi tadi, saya mendengar dari pembawa acara meneriakkan asmara. Itu suatu dorongan semangat bagi saya untuk maju dan untuk membawa Sulawesi Selatan ke depan sebagai daerah provinsi yang lebih maju dibandingkan dengan kondisi dan keadaan di waktu-waktu yang lalu. Mohon doa restunya. Amin. Haleluya. Haleluya.